Hola, ¿cómo estás? Soy Enrique Inaraja, veterinario especialista en cardiología de gatos y perros, y estoy aquí en un nuevo vídeo de mi canal para compartir contigo algunas ideas importantes sobre un sonido cardíaco anormal, que por sí mismo no significa nada, pero que sí es una señal de aviso en unos cuantos de nuestros pacientes. Vamos a hablar de S3 o R3, como prefieras llamarlo, S de sound y R de ruido, en cualquier caso es el tercero, y vamos a hablar de él y ver cómo y cuándo se produce. Adelante. Bueno, los sonidos cardíacos se van a producir en principio S1 y S2 por los movimientos relacionados con las válvulas cardíacas. S1 se produce cuando se cierran las válvulas auriculoventriculares. El cierre de la válvula mitral, el cierre de la válvula tricúspide produce S1. S2 se produce por el cierre de las válvulas semilunares. El cierre de la válvula aórtica y el cierre de la válvula pulmonar producen S2. Tenemos componentes de ese sonido S1 por la tensión de las cuerdas tendinosas, tenemos componentes por el golpe de la sangre sobre las valvas de la válvula mitral o de la válvula tricúspide y también por la turbulencia que produce la sangre cuando intenta volver hacia las aurículas y se encuentra cerrado el camino. En S2 los componentes principalmente son la turbulencia de la sangre y el choque contra las valvas de la válvula porque no tenemos ni músculos papilares ni cuerdas tendinosas que contribuyan a producir ese sonido. Muy bien. S1 se produce al principio de la sístole. Los ventrículos están llenos de sangre, tienen mucha presión, las aurículas se han vaciado y tienen poca presión. Los ventrículos al empezar a contraerse cierran la válvula mitral o la tricúspide, dependiendo del lado derecho o del lado izquierdo, y abren la semilunar, la aórtica o la pulmonar, dependiendo del lado izquierdo o del lado derecho. El hecho de cerrar las válvulas auriculoventriculares produce el primer sonido cardíaco. Los ventrículos se contraen, se vacían, cuando ya no tienen sangre, la sangre está en las arterias, hay mucha presión en las arterias, los ventrículos empiezan a relajarse y hay menos presión en los ventrículos, la sangre intenta volver, al intentar volver cierra las semilunares y al cerrarlas produce S2. Muy bien, un poco después se puede producir S3. Bueno, va separado de S1, va separado de S2 y se produce al principio de la diástole ventricular, claro. Vamos a ver cómo y por qué. S3 es un galope ventricular, se llama galope ventricular o galope protodiastólico al principio de la diástole y se produce en la fase de llenado rápido ventricular. Aquí lo que ocurre es que el ventrículo o los ventrículos están completamente vacíos, ya han bombeado toda la sangre a las arterias, esa puerta de salida hacia las arterias se ha cerrado, los ventrículos se relajan y conforme empiezan a relajarse van a abrirse las válvulas auriculoventriculares y entrará la sangre procedente de las aurículas. Al entrar la sangre procedente de las aurículas, resulta que la situación instantánea en ese momento es semilunares cerradas, la sangre no puede volver desde las arterias, ventrículos vacíos o prácticamente vacíos, un pequeño volumen residual, que se relajan, no tienen presión, aurículas llenas de sangre con mucha presión y en ese momento abren las válvulas auriculoventriculares y la sangre entra con fuerza en los ventrículos. Hay un diferencial de presión muy grande entre la aurícula y el ventrículo, no hay ninguna vía de escapatoria porque las semilunares están cerradas, de manera que la sangre entra con mucha presión en los ventrículos y tenemos una fase muy breve, pero una fase de llenado ventricular rápido. Es un efecto de botella hecha un par. Es decir, yo tengo que los ventrículos estaban llenos de sangre, como tienen mucha presión, cierran las válvulas auriculoventriculares, cuando empiezan a contraerse, abren las válvulas semilunares, se contraen y se vacían, y en el momento en que se vacían, la parte de abajo del dibujo de la botella
serían los ventrículos vacíos y relajados con muy poca presión. Hay mucha presión en las aurículas, están llenas de sangre que han ido acumulando para alimentar a los ventrículos en el instante posterior. Y cuando se abren las válvulas auriculoventriculares, igual que cuando sacas el tapón de una botella de champán, hay una primera fase, hay una primera etapa ¡fua!, en la que el champán sale muy deprisa, sale con mucha presión. Hay una primera etapa de llenado ventricular rápido en la cual la sangre de las aurículas pasa muy deprisa a los ventrículos. ¿Qué es lo que va a producir este paso rápido con presión de sangre de aurículas a ventrículos? Una vibración de las paredes ventriculares, una vibración de los músculos papilares, una vibración de las cuerdas tendinosas y la turbulencia de la sangre al entrar con tanta presión y chocar con las paredes de los ventrículos. En lugar de seguir una trayectoria rectilínea, va a chocar y formar una serie de remolinos dentro de los ventrículos. Todos estos componentes de vibraciones lo que van a generar es un sonido. Se van a unir todos y van a generar un sonido. Y ese sonido lo llamamos S3 o R3. La auscultación es un arte sutil, es una técnica de diagnóstico que es subjetiva y necesita una interpretación y unas ciertas condiciones para obtener información interpretable. Para poder hacer una comparación entre S1, 2 y 3, la frecuencia, que lo que me dice es si el sonido es muy grave o muy agudo, la frecuencia de S1 está entre 30 y 120, de S2 entre 60 y 200 y de S3 entre 10 y 50. Una frecuencia de 10 y 50 es muy baja. Estos serían los barítonos, los tenores y los bajos en la ópera, que sería la voz media, la voz más aguda y la voz más grave. Pues tenemos S1, 2 y 3. Y la intensidad también cambia. La intensidad de S1 es un poquito mayor, entre 35 y 45 decibelios. S2 es un poquito menor y de hecho casi siempre, si te fijas y si te concentras, S2 se escucha un poquitín con menos intensidad que S1 en la mayoría de los pacientes sanos o enfermos, y S3 tiene una intensidad todavía menor, prácticamente la mitad, entre 15 y 25 decibelios. Esta intensidad de S3 va a depender, va a influir o verse influida de forma muy importante por el ruido de fondo, para que yo pueda escucharlo o no, por la conformación anatómica y racial de cada paciente de su pared costal, por la presencia de fusión pleural o de neumotórax más o menos abundante o más o menos intenso, por la obesidad e incluso por el pelo. Una capa gruesa de pelo denso puede impedir que yo escuche una intensidad tan baja como la de S3. S3 tiene una frecuencia baja, una intensidad baja, y solo para que puedas hacerte una idea de dimensionar estas frecuencias e intensidades, la voz humana normalmente tiene una frecuencia de entre 100 y 300. Es decir, solo se acerca un poco a la frecuencia de la voz humana S2. Tanto S1 como S3 quedan con frecuencias bastante más bajas y el oído está preparado para captar la voz humana, no para captar frecuencias mucho más bajas. El nivel de conversación en cuanto a la intensidad, una conversación normal, hablando amigablemente en público, tendría una intensidad de unos 60 decibelios y en el mejor de los casos, S1, que es el que mejor se escucha, tiene una intensidad en el caso máximo de 45, con lo cual también tiene mucha menos intensidad que la voz humana en un nivel conversacional. Al ser S3 un sonido grave de baja frecuencia y suave de baja intensidad, es más difícil escucharlo en gatos porque además tienen un corazón más pequeño que genera menos ruido, de manera que tenemos una intensidad todavía más baja que en otros pacientes. Además, los gatos con taquicardia, pues es más difícil escuchar los sonidos si estamos a 180 o 200 latidos por minuto. 200 latidos por minuto quiere decir 400 sonidos por minuto, y en esos 400 sonidos por minuto meter 200 sonidos añadidos más son 600 sonidos por minuto y realmente es más difícil darse cuenta. Debemos hacer una auscultación en un ambiente tranquilo, disponer de un poquito de tiempo
No 2 horas escuchando al gato, pero sí 1 o 2 minutos escuchando al gato, siempre, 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 siempre. O sea, siempre hay que utilizar la campana del estetoscopio. Yo solo uso la membrana, nunca escucharás S3. Bueno, bueno, pues tal vez alguna vez, pero S3 necesita la campana del estetoscopio. Y además es importante un detalle, no puedes presionar el estetoscopio con fuerza sobre la pared costal del paciente, porque si hace fuerza, tensa la piel, acerca la piel a la cabeza del estetoscopio y aunque tú creas que estás usando la campana, la has convertido en una membrana. De manera que hay que apoyarla suavemente sobre la pared costal de nuestros pacientes. Se escucha mejor en los focos de punta en el lado izquierdo del corazón y solamente un matiz para algunos casos concretos. ¿Puedes tumbar sin estresar al gato en la consulta sobre el lado izquierdo a tu paciente? No, mira, es que apenas puedo acercarme a él. Ni lo intentes. Bueno, está en external, bien, pero no sé, pues en external. No, sí, es un gatito muy bueno, nos conocemos, está tranquilo y sí que lo puedo tumbar sobre el lado izquierdo. Recuerda que en el lado derecho es donde los tumbamos para hacer electrocardiogramas. Para escuchar ese 3 lo tumbamos en el lado izquierdo. El corazón se acerca al estetoscopio de tal manera que yo pongo el estetoscopio debajo del gato, tumbo al gato sobre el estetoscopio y este efecto facilita que pueda escuchar ese 3. Ese 3 en gatos siempre sospechoso. En los caballos se escucha con cierta frecuencia, no es alarmante y la mayoría de las veces carece de una condición patológica asociada a la presencia de ese 3. Los perros se me quedan un poco dudosos. Los perros grandotes y sobre todo los perros atléticos con entrenamiento físico, con entrenamiento de ejercicio físico, sí que tienen S3 con más frecuencia y no tiene ninguna indicación, ninguna consecuencia, ningún significado patológico. Pero en los gatos siempre es un motivo de alarma. En los caballos frecuente y normal, perros sobre todo atléticos, en muchos casos normal, en los gatos siempre es significativo. Nunca, nunca debemos escuchar S3 en un gato y decir que es como un caballo y que no pasa nada. En los gatos casi siempre es patológico. ¿Y qué quiere decir que es patológico? Quiere decir que se produce de forma anormal porque hay una sobrecarga de volumen en el ventrículo o porque hay un fallo miocárdico severo. Hay una dilatación ventricular, hay un fallo sistólico y no se contraen bien los ventrículos. Y un gato en el que yo escucho S3 y tómalo al pie de la letra, tiene una cardiomiopatía hasta que se demuestre lo contrario. ¿Y por qué? Porque si escucho S3, quiero hacer pruebas diagnósticas hasta estar completamente seguro que no tiene una cardiomiopatía o hasta identificar que sí tiene una cardiomiopatía y qué fenotipo de cardiomiopatía tiene. Puede tener una cardiomiopatía restrictiva. En una cardiomiopatía restrictiva, lo que tengo es unas paredes rígidas que no se dilatan y un ventrículo que en lugar de ser elástico y de moverse y contraerse y relajarse con normalidad, es un ventrículo rígido que se mueve muy poquito. En estas condiciones puede aparecerme un S3 y yo tengo un gato sin otros síntomas, por lo menos por el momento, pero que sí presenta un sonido cardíaco anormal en forma de galope protodiastólico de S3. Puedo tener un gato con una cardiomiopatía hipertrófica, ponle comillas, avanzada. Este ya no es un gato normal, que no le pasa nada, que viene a vacunar y que está tan tranquilo. Es un gato que ya tiene una clínica, que ya tiene otros signos y que ya tiene síntomas. Pero cuando tengo una cardiomiopatía hipertrófica avanzada, se me produce en muchos casos y debido a este fallo ventricular, la presencia me aparece este sonido cardíaco anormal, este S3 en un gato. También, esto es menos frecuente, está claro, pero en cardiomiopatías dilatadas, entre comillas clásicas, las habituales de libro que ya vemos muy pocas veces en la consulta,
pero en cardiomiopatías dilatadas los ventrículos están flácidos, las paredes ventriculares son finitas, tienen muy poca resistencia muscular y vibran con facilidad cuando meten sangre desde las aurículas con un poquito de presión en la primera etapa. Esto produce la presencia de S3. Casos menos frecuentes, pero que también podemos encontrar alguno en ocasiones especiales, sería insuficiencia mitral severa. Esto en los perros supone pues, el 70 o el 80% de los casos de cardiología, por lo menos insuficiencia mitral severa un poco menos, por fortuna, pero en el caso de los gatos esto es relativamente infrecuente, no lo encontramos muchas veces. Pero si tenemos una insuficiencia mitral de cierta entidad en los gatos, también se produce una sobrecarga de volumen en el ventrículo izquierdo y vamos a tener la posibilidad de que nos aparezca un sonido S3. También en estados de alto gasto cardíaco, en cuadros de anemia, en cuadros de hipertiroidismo, incluso en algunos cuadros de la fase hipercinética de shock, en el principio de las fases de choque o de shock, vamos a encontrar una sobrecarga de volumen y cambios en la distensibilidad miocárdica, de manera que nos aparece un S3 anormal, que siempre lo es en los gatos. Cuando escuchas S3 en un gato, claramente tienes una cierta seguridad de que estás escuchando S3 y que efectivamente está presente en tu paciente. Completar el diagnóstico no es opcional. Completar el diagnóstico es imprescindible. Incluso si el gato está bien. Pero mira, no tiene ningún otro signo de nada. Da lo mismo. No tiene ningún otro síntoma de nada. Da lo mismo. Es imprescindible completar el diagnóstico. Hombre, siempre que los tutores estén de acuerdo, no puedes actuar en contra de su voluntad, pero el mensaje, la idea, la percepción que tenemos que tener es, si escucho ese 3, completar el diagnóstico es imprescindible en todos los casos. ¿Por qué? ¿Por qué es imprescindible? Porque la presencia de cardiomiopatías en los gatos puede mantenerse oculta durante un periodo de tiempo más o menos prolongado, pero cuando se presentan tienen una presentación explosiva. Explota el problema cardíaco en casa del gato, de los tutores o en tu mesa de consulta. Explota en el sentido de que el gato estaba bien y de repente presenta pues, un cuadro de muerte súbita cardíaca, presenta un cuadro de shock cardiogénico, viene con una disnea intensa y con un derrame pleural difícil de controlar, se presenta un tromboembolismo aórtico agudo, cosas parecidas, todas son realmente desastrosas. Entonces, si tienes un primer signo de alarma o por lo menos de atención, que es la detección de S3 en la consulta, hazle caso. Investiga si ocurre algo y en tal caso, qué es lo que está ocurriendo. Lo que más nos va a ayudar a saber qué es lo que está pasando son ultrasonidos. Un estudio de ultrasonidos hecho pues, por un especialista que tenga experiencia, conocimientos, un equipo sofisticado de cierta calidad que te permite hacer cálculos pues, de medidas, de índices, de volúmenes, de velocidades de flujo, de presiones y diferenciales de presión, de funcionamiento valvular, es decir, de todos los detalles del funcionamiento cardíaco global. Si estos ultrasonidos, digamos que de especialista, de una calidad excepcional, no los tienes disponibles, o por lo menos no en el momento o no a corto plazo, se pueden hacer unos estudios o se puede hacer un estudio de ultrasonidos un poco más básico, un poco más elemental. No es que dé lo mismo, pero sí que te va a dar información suficiente para orientarte de lo que ocurre en tu paciente. Unos ultrasonidos, un estudio de ecocardiografía en el que podamos medir la fracción de acortamiento, en el que podamos medir el grosor libre de la pared del ventrículo izquierdo y en el que podamos medir el diámetro diastólico del ventrículo izquierdo, el ancho cuando lo tenemos relajado, normalmente es suficiente como para que descarte la posibilidad de una cardiomiopatía o para que confirme la existencia de alteraciones compatibles con una cardiomiopatía, de tal manera que hacer este estudio básico, elemental, sencillo, rápido, como quieras denominarlo, pero hacer este estudio no completo, sin Doppler, sin complicaciones de especialista,
te va a ayudar en muchos casos a orientarte sobre si hay o no una cardiomiopatía en tu paciente antes de que la cardiomiopatía decida presentarse en la fiesta sin invitación y de una forma demasiado exuberante, demasiado espectacular. Si no puedes hacer ultrasonido rápidamente, eh, no es lo mismo, no da la misma información, no es igual de confiable, pero los marcadores cardíacos pueden ayudar un poquito. La mayoría de los marcadores cardíacos en los gatos son muy inespecíficos, de tal manera que yo empiezo a hacer valores de análisis de sangre y me den normales, me den altos, no me diferencian entre gatos enfermos, gatos en una fase subclínica y gatos sanos, de manera que me deja un poco desorientado el valor de los marcadores cardíacos. Pero hay uno que sí que es más confiable y es el NT-proBNP. Este marcador cardíaco incluso se puede hacer con kits rápidos en la clínica. Me da una idea del estiramiento miocárdico, vamos a llamarlo así, entre comillas, por favor, pero me da una idea del estiramiento miocárdico. De tal manera que si me da normal, es poco probable que haya mucho estiramiento miocárdico. Lo que ocurre es que podría tener un cierto grado de hipertrofia o podría tener una cardiomiopatía con el fenotipo de restrictiva que no voy a estar identificándola igual de bien. Por el contrario, si el NT-proBNP me da alto y es más alto de lo normal, yo creo que los ultrasonidos de especialista deben considerarse absolutamente prioritarios, imprescindibles y urgentes. Por eso mismo, porque por ahora el gato está bien, vino a una vacuna, pero si escucho esto y además el NT-proBNP está alto, tal vez mañana el gato venga paralítico, con disnea, sin poder respirar, etcétera, en el momento en que la cardiomiopatía decida que va a asomarse a dar la cara a la clínica, a la casa de este gato. Completar el diagnóstico con otras pruebas está bien siempre y cuando las pruebas anteriores, básicamente ultrasonidos, te hayan dado un resultado positivo. Intentar hacer el diagnóstico en los gatos con radiografías de tórax y electrocardiogramas no te va a ayudar. Son menos específicos. Las radiografías de tórax te informan más de las consecuencias circulatorias y respiratorias del problema cardíaco que del hecho de que haya o no un problema cardíaco y cuál es. Claro, hombre, un corazón muy dilatado, pues, sí, estupendo, pero necesito realmente una dilatación significativa, importante de las cámaras cardíacas para poder identificarlo en radiografías. Las cardiomiopatías hipertróficas y las restrictivas, con el fenotipo de hipertrófico y con el fenotipo de restrictivo, muchas veces la silueta cardíaca, la anatomía radiológica, torácica, cardíaca es normal. El electrocardiograma me informa de la presencia de arritmias. Esto no es que esté bien o que es imprescindible, pero solamente cuando tengo una cardiomiopatía. Solamente haciendo un electrocardiograma al gato no soy capaz de identificar si tiene o no una cardiomiopatía y mucho menos qué tipo de cardiomiopatía. De tal manera que las pruebas se hacen de forma escalonada, los ultrasonidos nos confirman o no la presencia de un problema y después ese problema, desde luego, necesitamos completarlo en cuanto al diagnóstico con la presencia o no de arritmias que pueden necesitar un tratamiento específico y en muchas ocasiones la radiografía de tórax, aunque el gato esté estable, me va a dar un punto inicial para poder tener comparaciones sucesivas y regulares de cómo va evolucionando. Pero insisto, el mensaje más importante es, incluso si el gato está bien, si escucho S3, tiene una cardiomiopatía hasta que demuestre lo contrario. Y si las pruebas son normales, pueden ser normales. Lo primero, pruebas cardíacas, por supuesto. Lo primero, considera una causa no cardíaca. Un cuadro de anemia, un cuadro de hipertiroidismo en el gato te puede producir la presencia de S3 y en cambio los valores de ultrasonidos son razonablemente normales. Otra posibilidad, te pasará alguna vez, igual que me pasa a mí, igual que nos pasa a todos, es que nos equivoquemos. De mira, el gato tiene S3, vamos a hacer todo, oye, todo es normal, ¿qué pasa? Que no era S3, estábamos escuchando otra cosa. Es importante tener en cuenta que S3 y que los soplos cardíacos no van unidos, no guardan ninguna relación.
S1 es el cierre de las, aurículo-ventriculares, perdona. S2 es el cierre de las semilunares. S3 es el principio del llenado ventricular. Los soplos se producen entre estos sonidos cuando las válvulas, ponle comillas, no cierran bien. S3 es un sonido ventricular. Los soplos son sonidos valvulares. Puedo tener o no soplos, pero independientemente de los soplos, puedo tener o no S3. En algunos casos, una taquicardia de gato que está en la consulta con una frecuencia muy alta, que además no se deja explorar como nos gustaría, que tal vez presente un soplo o no, nos puede confundir con que sea o no un S3. En cualquier caso, piensa que hacerle pruebas diagnósticas a un gato sospechoso de un S3 no supone ningún problema. No hacerlas es abrir la puerta a que la cardiomiopatía que no estamos viendo se presente de forma explosiva en el momento que le parezca bien en nuestro paciente. Como ves, S3 es sencillo de entender, no es tan sencillo de escuchar, pero si sabes lo que hay que oír y le pones las mejores condiciones posibles, en muchos gatos sí que podemos escuchar S3 cuando está presente. Y el mensaje más importante es, en un caballo no suele ser significativo, perros grandes y atléticos no hay que darle demasiada importancia, en los gatos siempre, siempre, siempre es un signo de una cardiomiopatía oculta o en fase clínica hasta que demuestres lo contrario. Muchas gracias por escuchar el vídeo. Si te parece que hay algún compañero que le pueda resultar interesante, compártelo con él. Dame un like, que a ti no te cuesta nada y a mí me ayuda a que lo vean más compañeros. Y espero que nos veamos en otros vídeos sobre auscultación y cardiología de mi canal. Hasta entonces, gracias.